Iyo produit kugira ngo ishikire, mu bisanzwe sino hava mvuga ngo ndishikirayo, ndatuma abantu bashoboye kugenda bakayinzanira, bayizanye nkayitora ino mu Burundi, cyangwa bibaye ngombwa hari ukuntu usanga mu Burundi inadandazwa naho nyene, iyo nkagenda mu Burundi aha mu gihugu c'u ko ari POP. POP, neza cyane gose. Ishwagara ikora ingwa. Neza cyane. None uriko urazikora, ndabona waravyize kandi warabimenye, ntugira uyikore, ukora gute? Ukoresha iki? Ukorana n'abandi? Ah, mu kugira ngo ndayikore, ni ukuvuga nkoresha ivyuma byinshi bitandukanye, imashini zitandukanye, hama rero Nk'iyo mashini ni iyihe, ko mbona ngaha hari ibintu vyinshi? Isohora 300 pièces. Numva ari vyiza cyane gose. None iyo POP usanzwe ukoresha, iyo shwagara ukoresha mu gukora izo, niyo yonyene uca ukoresha? Niyo usuka ngaha, uvanga n'ibiki? Mu bisanzwe aha ayi kugira ngo nshobore kuronka ingwa, iyi POP ndayivanga n'utuntu twinshi dutandukanye kugira ngo nshobore gushikira ya ngwa yanje. Harimo nk'uduki, nyimba atari banga? Mugo shaka utwigishe twumve, kuko sinza kumenya kubivangavanga utabimbariye. Mu bisanzwe nibaza ko utuntu noba mbanga ryo bari nk'ibanga ryanje, ryo bari nk'ibanga ryanje. Uciyumvira ko ari nk'ibanga, ciye numva umenga no kubaza ikibazo. None wewe ubikora kugira ushore ingwa gusa, canke no kwigisha abantu nk'abatabizi urabigisha? Urashobora no kwigisha, wowe uri mwarimu wabigisha gukora ingwa? Ku bisanzwe jewe nsanzwe ndi mwarimu, mara umwaka w'ishure ndabona yuko atakazi nihuse kuca ndonka, nca nihuta kuza kwihangira wa murimo niga muri 2012, nca nihutira kuwukora kugira ngo ushobore kumfasha n'umuryango. Aha hafi iwacu mu Burundi turashoboye. Iyo bishitse akabura, ndayitumikira, ndayatuma hanze, hatuma muri Paris, ego, no muri Egypte kenshi usanga kenshi arimwo, ariko ngo ushoboye kuronka umuntu utumayo, ugatuma umuntu muri Egypte akayakuzanira. None Mu gukora ingwa sinkoresha iyi produit yonyene ubonye, ni vyinshi, hariho vyinshi nkoresha mvanga, hari utuntu twinshi ngenda ndavangavanga ndashiramwo kugira ngo ushobore kuronka ingwa nziza, kuko iyi ngwa isanzwe ari ingwa, iyi produit isanzwe ari produit nziza, qualité ya mbere, imeze neza. Ndayikoresheje ingwa usanga ikomeye, atari mwe za zindi uri kurandikisha ku kibaho wumva ziziyegenya zirimo umusenyi. Iyi nta musenyi irimwo, nta ngorane, imeze neza, ni ingwa imeze neza cane. La voix des sans-voix. Je mu kuzikora izi ngwa sindazikora ku giti ca jenyene, ndazikora nko kw'izina rya association. None ko ciye sanga ngaha umenga muri kumwe n'abantu babiri mwenyene, ni association y'abantu babiri canke ni association y'abantu bangahe? Oya, si association y'abantu babiri gusa. Mu misanzwe ya association twe twayitanguye turi abantu batandatu. Tumaze kuyitangura turi abantu batandatu, bamwe baca baza barafatirwa bahura n'ibindi bibazo bitandukanye, bavara umwe avamwo, umwe yavuyemo kubera agiye kumva ikibazo co kw'ishure, c'ishure agiye kwiga kuri kaminuza, uwundi nawe bivanye n'ukuntu ntamutahe wo gushiramwo amafaranga yagize, aca aravamwo, aza aravamwo buke buke. Abandi novuga ati batatu, umwe yafatiriwe n'ishuri, abandi batatu nabo bagira ikibazo c'amafaranga, tuza kwiro turuva dusigara turi abantu babiri. Mumaze gusigara muri babiri, mwagumye mukora ari rya shirahamwe nyene, canke mwaciye mubigira ku giti camwe nyene muri babiri, canke ryagumye ari ishirahamwe? Kumvo z'uko twe twamaze kuvuga ko ari ishirahamwe, twagumije ari ishirahamwe, kuko hari igihe hirya y'ejo bazoronka wa mutahe bakagaruka, urumva ntitwobakuramwo. Hari igihe bazoza bakagaruka bakatubwira ati twe turagarutse kuri rya shirahamwe ryacu, tugaheza tukagaruka. Mugubu muri uwo mwanya turiko dukora turi abantu babiri. Ni vyiza cane gose. Mbega uriko urakora zino ngwa, ni izihe ntambanyi uhura nazo, canke ni ibihe bikorwa bikurusha kugira uronke zino ngwa? Kugira ngo ibikorwa bindushe kugira ngo ndonke zino ngwa hanini ni ikibazo, ndabura produit, nkabura produit nokoresha, bivanye n'ingene umutahe nawubuze, bivanye n'ingene nabuze aho ndayigurira, irinze kuva mu gihugu ca kure. Hama rero ugasanga cyangwa naho nizo ngwa naho zoboneka, ugasanga ndabuze isoko, zikaguma ziri ngaho ata soko mfise, cyangwa ugasanga naho noziproduce ndazifise ngaho nkabura izuba, ugasanga ndagenda ahura n'ikibazo gitandukanye c'izuba, kubura isoko, nkabura aho ngurira amaproduit, nkabura n'udufaranga two kugura ya maproduit niyo yabonetse. Ni vyiza cyane gose. None ni kubera iki utafashe ngo ugende uza urakorana n'amabanke canke n'abagwizatunga bo ku rwego rwo hejuru? Kubera ubwenge ufise burakwiye, ugiye ukavugana n'abarya badandaza bakomeye canke amabanke, mugakorana, mukaza muraproduiza neza neza, ntubona ko vyo kubera akarusho? Ego, vyoba akarusho cane, kandi vyoba vyiza bibaye ngombwa bikanashika nabo bagwizatunga nkabaronka, vyoba amahoro. Jeho yoba ari amatavya y'amavuta kugira ngo wa mutahe wiyongere, na cane cane ugasanga ubufasha burakenewe. Mu bisanzwe ubufasha burakenewe, kuko ndahura n'ibibazo vyinshi bitandukanye, ubufasha burakenewe. Mbega uhejeje gukora bigashika ukanazironka zikaba nyinshi, nta umuntu wese akora kugira ngo agurishe canke aronke amafaranga, isoko ushoreramwo niyihe? Mu bisanzwe iyo zishitse nkazikora, jewe mu bisanzwe ntangwa nkora ngo zicare ngaho umwanya muremure. Ndafise amasoko atandukanye, kandi mu ntara zose z'igihugu ndafise amasoko atandukanye. Muga nubwo ndafise atandukanye, sishoboye gushika cane kubera ca kibazo mfise c'uko nkikora ndi umwe, kuko nuwo wundi agira kabiri nawe nyene ntakunze kuba hari. Mu ijambo rimwe, jewe ubu uya hanini navuga ati biri ku gatwe kiwanje ndi umwe, kuko na wa wundi ntakunze kuba hari, kenshi abari mu mirimo yiwe, nije ndahaguma ndi umwe ku ruganda. N'abo bantu n'uwo wundi aza kuza araba gusa ibintu bimeze, kuko nawe nyene haragira igihe akabiheba, haragahera nk'amezi 5 atavyarimwo, akari jewe ndabikurikirana, kuko nawe nyene ndiko ndaraba déjà asa n'umuntu umengo ashaka kubita. Mugabo nanje nzogumako, kuko umwuga ndazi ico umariye, kuko nawize ndawukunze. Ego, sinzi mu kuwiga narawize, ndawiga mu 2012 nkiri umunyeshuri, ndamara umwaka w'ishuri mu 2018, nca ndatangura gukora uwo mwuga mu 2018 gushika rero mw'izi saha. Uwo mwuga ndacawubandanya kuko urantungiye umuryango, urafise ikintu kinini umfashije. Nubwo vyoshika uwundi akabita, je sinzobita, nzoguma mbandanya. Hama rero nk'ubufasha bamwe bamwe, dufate nk'umuntu iyo abona ingene yuko yoshobora kugira ico aterereye, yonterera, kuko ubu mwuga urakomeye mu bisanzwe. Iboîte unsanze aha muhira, kubera bitansaba déplacement, ndayigurisha 2500. Bisabye ko nja mu ntara zitandukanye, ndagenda ndaduza ko gatoya kubera déplacement. Ikihe gitigiri umaze gukwiza gushitsa ca boîte nyinshi? Igitigiri noba amaze gukwiza, noba afise nko muri stock, mu ijambo rimwe nka produit fini noba amaze gushikako cane, ndamaze gushika kw'iboîte, ndamaze gushika kw'iboîte 2100. Ico nico gitigiri kirekire noba amaze gushikako. Zose uraheza ukazironkera isoko bitakugoye? Izo zose nazironkeye isoko atangorane nimwe mfise. None nk'ubu wewe dufate bavuze ati baze nko kukuraba, canke hakagira nk'umuntu mukorana, canke hakagira nk'abanyeshuri bavuga ati baze kwiga ubu buhinga bwawe, vyokunda yuko ububaha? Je nta ngorane n'imwe, kwigisha ndabishoboye, kandi ni navyo nsanzwe narigiye. Mu ijambo rimwe, je nize normal, umva asanzwe ndi umwarimu, kandi ibi jewe ndabifitiye certificat yavyo, kuko ntaranaheza n'ishure nari mfise certificat y'ibi, ndafise certificat yavyo. Urumva nanje diplôme yavyo ndayifise, ndafise uburenganzira nanje bwo gutanga iyindi diplôme, kuko ibi nkora birazwi. Mu ijambo rimwe, no muri OBR birazwi. Ego, ibi no muri OBR birazwi, ndariha n'ifu ndayifise yibi, nta kibazo. Ko ufise na nifu, ukaba usanzwe uzwi no muri OBR, mu ijambo rimwe no mu ntara hose urumva barakuzi, harasigaye rero kutegezwa kuvyamamaza, ukagira ishure bakaza baraza kukwigirako nawe ubwo buhinga bwawe nkuko usanzwe ubikora. Mbega ukora zino ngwa kumenga ni zera zonyene, ni nta zindi z'amabara woba usanzwe ukora? Mu bisanzwe iz'amabara ndazikora cane, amabara atandukanye: izera, izitukura, izisa n'ubururu, izisa n'urwatsi rutoto, izisa n'umuhondo, zose ndazikora nta ngorane. Ariko muri uwu mwanya, bivaye nuko ama produits natumye ko atari bwashike, mw'ijambo rimwe nimwagaruka muzosanga zose zihari. Bishitse Imana ikadutiza kandi kanya, mukagaruka kundamutsa, mukantemberera, muzosanga ama couleurs yose ahari, nta kibazo n'ukuri. Ego, kandi ingwa z'ibara nazo nyine zirakunzwe, nubwo bishika ugasanga kenshi hasohoka kenshi izera, mugani z'ibara zirakunzwe cyane. Ariko rero ama produits y'izibara turakunze guhura n'ikibazo cayo kugira aboneke, n'ingorane. Mu ntambamyi uhura na kano kazi kawe, wewe urasaba iki kugira zihere, kugira canke zigabanuke? Abakumviriza urabasaba iki, canke aboguterera? Abanyumva n'abonterera, nifuza yuko bobona uwo mwuga wanje ko ari umwuga mwiza kandi ukomeye, ushobora gufasha jewe, ugafasha n'uriya, ugafasha n'igihugu cacu c'amavuko, kuko uwo mujambo mu bisanzwe uwo mwuga wanje uratanga akazi, kuko ngaha ndafise abakozi bane basanzwe baza baramfasha mu bikorwa, baza baratekera ingwa, batekera ama boîtes atandukanye. Yego, murabona hariya ko n'ubundi harimwo abasanzwe bariko barakora, bariko baratekera. Yego, nifuza yuko ahanini wogira uwumfasha cyangwa bakamfasha, na leta y'igihugu ikavyumva, ikanyumva, ikamfasha, n'abantu batandukanye bashoboye bakadufasha. Dufate nk'akarore nk'abategetsi batandukanye, ababosi batandukanye bashobora kuba bafise amafaranga, bakadufasha kugira ngo umwuga wanje utere imbere, ikibazo duhura naco kigahera, kuko nk'izo produit kugira zive hanze zirangora ku rwego rukabije kugira zishike. Mu gihe maze kuba mfise uwundi muntu ariko aramfasha canke abandi bantu bari ku ruhande, nshobora kuvuga ati akazi ndagatanga neza, ku buryo na ba bandi nimba n'abahemba make bakazobona neza yuko aka gashahara kiyongera. Mu bisanzwe ibi byaragabanije ubushomeri, kuko je sanzwe ndi umushomeri, muga mwijambo mu gushika mwizi saha je sindi umushomeri wa cane. Yego. Urakoze cyane gose. Banywanyi ba televiziyo ku Gasaka Web TV, baraciye umugani bati umugore mugabo ni wa wundi. Ngira twoce tuvuga ko ari we mugore mugabo, niwe nguyu nyene turamubonye. Badiregiteri, barimu, banyeshure mushaka kwiga, uyu ni wa mwanya wacu aho cacigwa bavuga cyo kwihangira imirimo wageze, aho twarose umwarimu asanzwe adufasha ibintu vyacu vy'amashure twize, akaba ariko abitwereka muri pratique. Asanzwe yize kwigisha, mugabo urabona asanzwe akora n'ibindi bintu bitandukanye n'ivyo yize mu ishure. Ubu rero ni wa mwanya wuko mwoza kuraba mugafasha, mukaza kwigira iwe bimwe twiga mu ishure akabitwereka, hanyuma nawe mugagira kandi badiregiteri namwe barimu mukaza kumutora zino ngwa iwe, kubera arashoboye, ni ingwa nziza cyane gose, ntawoja ngaho amubeshere. Banywanyi ba televiziyo kuri Kasaka Web TV, aha nobabwira yuko uyu mugore mugabo ashoboye, nta nuwo kwirirwa aravuga vyinshi, namwe mwavyiyumviye kandi mwabibonye. Arasaba rero uwo mushigikira, agasaba uwo mufasha kwerekana ibintu vyiwe, hanyuma akamwegera akamufasha, kuko intambamyi ahura nazo ni nyinshi, harimwo uburyo, harimwo isoko, harimwo n'ibindi vyinshi bitandukanye. Harakeneye rero uwo mufasha, kubera ngo tubiri tuvurana ubupfu. Afise ubwenge, akabura umutahe, akabura n'ikindi. Uwoza akakimufasha vyoba vyiza cyane gusumba, hanyuma tukabandanya turonka ubumenyi butandukanye mu gihugu cacu, kuko n'ubundi barayamaze ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Ndabakengurukiye rero nkuko mwadukurikiranye uno mwanya tuba.